IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dagiti ubing ket na kaya ayon no kasta maikan ti sagot ken makmakan. Dito'y amariknam ti sinseridad da nga gubrawen no agbasa apaman ang maipaimam dagiti sagot. Kasto'y tinimatangan dagiti kameng ti PNP sa Nicolas Advocacy Group anang ipaay ti makmakan ken sagot kadagiti daycare learners iti dua barangay iti nasao nga ili. Deti manen Sir Lawrence ket isuti kick off tayo for this academic school year 2026 to 2027 nga outreach project iti PNP San Nicolas Advocacy Group raman na iti San Nicolas Municipal Police Station. So ano activity nga ini sa deti ket may isa nga outreach ken feeding program tayo ken mesapay ket naiyangay iti lectures iti ubing ken iti parents. Dito'y anay kan iti ubing ti regalong manipud Amerika kang ronana iti religious sector. Kabayatan na napalaos ti panagyaman iti maysa kadagiti naganak kapu kadagiti impa iti grupo asag sagot. Naragsak kami ta ada nang titulong para kadagita anak mi sir. May panamnama, aday ito'y pailaing timuna agundaway ang may paay dagiti kaming ti advocacy, iti sagot kadagiti ubing itaapan nagbabasa ita atawin. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.